Sige ma'am, pwede po makahangin sa inyo ma'am, bisa 10 pesos lang ma'am. Yan lang po ginabang, maluhoy po sir ma'am. Sorry kay ma'am, ang hanguan na po panalangsa sa inyo din sa pagkakaroon, yan lang po ginabang. Nabili ko 5 ma'am, dili ko 5. Cheese lang ma'am. Cheese lang ma'am.